Shalom semua, shalom yang sudah hadir bersama-sama dengan kami dalam Bicara Sabda pada malam ini. So, sekali lagi selamat malam, shalom dan juga salam sejahtera. Oke, pada malam ini, seperti kita ketahui, saya Merisha Matilda Taisin akan menyampaikan satu topik, yaitu lihat, hidup, dan rasa. Sekali lagi, lihat, hidup, dan rasa. Oke. Kalau selalunya kita berbicara tentang lihat, hidup, dan rasa, selalunya dia berkait rapat dengan makanan. So, kalau dengan makanan, saya mau share satu benda, yaitu yang sering ada kaitan dengan lihat, hidup, rasa, yaitu keracunan makanan. Oke? So, keracunan makanan ini topik dia sangat luas sebenarnya. So, kesempatan ini saya mau share serba sedikit lah tentang keracunan makanan. Mungkin ada sudah yang tahu, mungkin ada juga yang belum tahu tentang keracunan makanan. Tapi sebelum saya memulakan topik saya malam ini, saya mau tanya, adakah di antara kalian yang pernah terkena keracunan makanan sebelum ini? Ada juga Oke, samalah, saya pun pernah kena juga, dan pengalaman saya kena keracunan makanan ini sudah 2 kali. So, di akhir perbicaraan ataupun sharing saya pada malam ini, saya akan share sedikit lah experience saya bila kena keracunan makanan. Oke, so, apa yang kamu paham tentang keracunan makanan? Oke, keracunan makanan maksud dia adalah apapun penyakit yang disebabkan oleh pengambilan makanan ataupun minuman yang sudah tercemar. Maksudnya sudah terkena kotor, sudah terkena dengan bahan-bahan lain. Oke, makanan ataupun minuman yang kita pernah ambil yang sudah tercemar. Itu maksudnya keracunan makanan. Jadi, bagaimanakah boleh terkena ataupun bagaimanakah boleh kenanya keracunan makanan itu? Oke, saya mau share sedikit. Yang pertama, makanan ditinggalkan pada suhu bilik untuk tempo yang sangat lama. Maksudnya, makanan itu sudah kena tinggal lebih daripada 4 jam. Oke, maksudnya contoh, kita mungkin ada sisa makanan yang kita makan kan, selalunya macam makan malam, makan tengah hari. Lepas tu, oke, sayang nih, kita boleh makan lagi di sebelah petangnya, macam tu. So, contohlah, kita makan waktu tu, menu kita adalah nasi dengan sardin. Oke, sardin. So, sardin tu kan besar dalam satu tin. So, kita kasih biar kita tidak habiskan makanan tu, sebab kita rasa sangat banyak dan kita makan sendiri. Oke lah, kita simpanlah makanan ni. Tapi tanpa kita sedar, kita makan tengah hari. Tapi bila kita mau makan balik makanan tu adalah pada waktu malam, sudah mengambil lebih masa, lebih daripada 4 jam. So, maksudnya di situ, makanan tu sudah ditinggalkan selama 4 jam. Mungkin kita rasa secure lah kan, maksudnya selamat lah. Kita tutup dia ataupun kita letak air di bahagian bawah. Tapi kita tidak pernah tahu bahwa makanan itu sudah tercemar. Oke? Lebih daripada 4 jam kita kasih biar di situ. So, itu pun boleh salah satu cara macam mana kita boleh terkenanya keracunan makanan. Oke, yang kedua yaitu makanan yang tidak dimasak dengan sempurna. Maksudnya dimasak dengan sempurna di sini adalah kita well cook dia. Maksudnya makanan tu kita masak dia dengan saya rasa dia masak sudah. Maksudnya selalunya benda ni adalah daging ataupun mungkin ikan, daging mentah, begitu. So, bila daging itu tidak dimasak dengan sempurna, makanan itu tidak dimasak dengan sempurna, itu pun boleh menjadi salah satu cara kita boleh kena keracunan makanan. Oke, yang ketiga. Yang ketiga adalah makanan tidak disimpan dengan baik. Apa yang dimaksudkan dengan makanan tidak disimpan dengan baik di sini? Oke, mesti kita tidak tahu kan, ataupun
Saya rasa ramai juga yang tahu, cuma kadang-kadang kita akan leka, kita tidak peka dengan situasi tersebut. Kita akan menyimpan makanan yang mentah sama-sama dengan makanan yang sudah dimasak. Kadang-kadang benda ni sering kami lihat di kedai makan, sebab dia perlu proses yang laju kan untuk menyediakan makanan untuk pelanggan. Jadi tanpa disedari, makanan yang mentah tu disimpan sama-sama dengan makanan yang sudah dimasak. Maksud dia di sini, itu sudah berlakunya satu pencemaran silang di situ. Jadi itulah maksud dia, makanan tidak disimpan dengan baik. Okey? So, yang keempat yaitu makanan tidak dipanaskan dengan sempurna. Okey, makanan tidak dipanaskan dengan sempurna. Okey, sudahlah makanan kita tadi tu, seperti yang pertama kali, poin yang pertama yaitu simpan makanan lebih daripada 4 jam. Sudahlah kita simpan 4 jam, kita direct makan lagi. Situ kita sudah silap. Kita tidak panaskan dia dengan sempurna. Kita macam, okey, saya kasih panas lah ni makanan, tapi ala kadar je kita kasih panas. Tidak sempat pun dia itu makanan terpanas di dalam makanan. At least terpanas-panas sajalah, begitulah kan, kita selalu begitu. Akui saja, sebab kadang-kadang saya juga begitu. Kalau macam mau laju, mau rushing, kejar masa kan, kita akan buat, kadang-kadang kita tidak kasih panas pun untuk makanan. Dan sebenarnya itu pun menjadi punca kita boleh kena keracunan makanan. So, yang kelima, poin yang kelima adalah daging dan ayam beku tidak bekukan dengan sempurna sebelum dimasak. Okey. Dia telah maksud di sini adalah kamu rasa macam, dalam betul ke BM saya begitu. Maksud dia di sini adalah bekukan adalah dengan saya guna bahasa pasar lah kan. Okey, maksudnya kita selalu letak daging apa-apalah, daging ayam, daging babi, lembu, semuanya dalam freezer. So kita kasih keluar dia daripada freezer, lepas tu kita kasih lembut tu sebelum kita masakkan. Kadang-kadang dia belum lagi ais tu belum lagi sempurnanya belum lagi cair dengan sempurna. Maksud dia di situ bekukan, sebelum lagi beku dia tu belum lagi betul-betul hilang ais dia dalam daging tu. Sudah kita pergi masak. Maksud dia di situ, itu pun boleh menyebabkan kita kena keracunan makanan. Okey. Yang keenam pula adalah amalan pengendalian makanan yang tidak bersih. Maksud dia pengendalian makanan yang tidak bersih. Maksud dia di situ adalah kita sebagai pengendali makanan. Pengendali makanan bermaksud si tukang buat makanan. Maksud dia di sini adalah amalan pengendalian makanan yang tidak bersih adalah amalan yang kita selalu buat lah, ataupun mungkin kita terbuat waktu kita memasak, ataupun kita potong-potong bawang, potong-potong daging. Kadang-kadang kita garu-garu rambut, kita garu-garu kepala, tanpa kita sedar pun kan, secara praktikal terus kita potong, lepas tu kita masak. Itu pun boleh salah satu sebab kita boleh kena keracunan makanan. Ataupun kadang-kadang kita ada habit yang gigit-gigit kuku kah. Itu pun boleh menjadi punca kepada kita kena keracunan makanan. Okey, seterusnya yang ketujuh yaitu makanan disediakan oleh orang sakit atau pembawa penyakit bawaan makanan. Okey, maksudnya makanan yang tersedia itu adalah disediakan oleh orang yang tidak sehat. Maksudnya orang yang sakit lah. Begitu. So, punca kita boleh kena keracunan makanan kita sudah tahu. Seterusnya kita pergi kepada tanda-tanda keracunan makanan. Okey, tanda-tanda keracunan makanan ni dia bergantung kepada yang pertama yaitu agen penyebab keracunan tersebut. Okey, apa yang dimaksudkan dengan agen di sini adalah agen ni boleh terbahagi kepada dua, yaitu agen microbiologi ataupun toksin. Itu merupakan salah satu agen jangkitan lah yang boleh tanda-tanda ataupun dia bergantung kepada itu tanda.
bergantung kepada agen yang menyebabkan kita ada tuh tanda-tanda sakit keracunan makanan lah. Okey, punca utama dia iaitu melalui daripada agen yang saya maksudkan tadi adalah jangkitan bakteria, virus dan parasit seperti selalunya lah agen yang kita jumpa dalam makanan yang telah tercemar adalah nama dia Escherichia coli. Escherichia coli. Macam boleh jadi nama orang sudah kan, nama itu bakteria. Okey, ataupun yang kedua adalah Norwalk virus dan yang ketiga adalah toxoplasmosis. Yang selalu pula, yang maksud saya yang selalu kita boleh jumpa lah. Makmal boleh jumpa yang agen yang membawa bakteria yang dalam makanan yang boleh menyebabkan kita kena keracunan makanan. Okey. Yang kedua pula agen, dia adalah bukan agen lah, yang boleh, tadi kan agen microbiology. Microbiology adalah lebih kepada bakteria dan seterusnya adalah toksin. Okey. Toksin yang dibawa oleh pembiakan bakteria dalam makanan sebelum ianya dimakan seperti Clostridium perfringens. Panjang kan nama toksin tu. Seterusnya ialah Clostridium botulinum. Itu pun nama toksin. Dan seterusnya adalah Staphylococcus aureus dan juga Bacillus cereus. Selalu kita jumpa adalah 4 nama ni lah. Saya sendiri pun tidak dapat, mungkin cara sebutan saya tidak betul sangat, tapi itulah selalu yang kami sebut dan kami share dengan orang. Nama-nama toksin itulah seperti Clostridium perfringens, Clostridium botulinum, Staphylococcus aureus dan Bacillus cereus. Okey. Toksin yang dihasilkan oleh tumbuhan ataupun haiwan seperti alga dan ikan-ikan tertentu. Okey. Okey. Selain itu, terdapat juga kejadian keracunan makanan yang disebabkan oleh bahan-bahan kimia tertentu seperti asid borik, pesticide dan juga logam berat. Okey? Seperti yang dinyatakanlah dalam garis panduan umum kawalan wabak penyakit-penyakit bawaan makanan dan air di Malaysia, agen-agen lain seperti Escherichia coli, Campylobacter and Listeria monocytogenes juga perlu kena ambil perhatian. Selain daripada nama-nama yang panjang tadi saya sebut tu, ada lagi nama-nama yang 3 tadi yang saya sebut tu lah. Escherichia coli, Campylobacter and Listeria monocytogenes pun perlu kena ambil perhatian. Okay? Alright. Selain itu juga, kita juga ada agen-agen lain lah. So, secara random je lah saya sebutkan. Agen-agen khusus seperti Vibrio cholera, Salmonella typhi, and Hepatitis A juga termasuk dalam agen jadinya kita kena keracunan makanan. Okay. Alright. So, setiap agen-agen jangkitan ni sebenarnya dia ada pendekatan kawalan dan pencegahan ni dia berbeza. Kalau contoh salmonella, dia cara kawalan dia berbeza. So kalau kita jumpa salmonella tu dalam makanan lah yang tercemar tu, lain lah dia punya cara kawalan. Kalau kita jumpa dalam Vibrio cholera, kalau kita jumpa di makanan tu Vibrio cholera, lain lagi lah cara apa nama dia ni? Pencegahan dia, kawalan dia lah dari segi kesihatan awam. Okay. Terusnya, tadi kita sudah pergi kepada tanda keracunan makanan bergantung kepada apa. So, bila kita ada tanda-tanda begitu, pesakit itu akan mengalami tanda-tanda yang orang kena keracunan makanan tu. Dia akan ada keluar beberapa simptom ni. Okay, yang pertama yaitu rasa loya,
Kedua, cirit-birit. Ketiga, muntah-muntah. Keempat, sakit perut. Kelima, berpeluh dan demam. Berpeluh yang non-stop, orang bilang yang agak mengalir peluh dia. Oke, yang seterusnya yaitu sakit kelapa pula, sakit kepala, dan terakhir sekali dia sangat berasa keletihan. Itu merupakan simptom-simptom dan juga tanda-tanda orang yang kena keracunan makanan. Seterusnya, apakah kesan komplikasi daripada keracunan makanan? Jika kita tidak menerima ataupun pergi mendapatkan rawatan di klinik ataupun hospital yang berdekatan, kita kasih biar-biar tuh kita punya sakit perut ataupun krem perut begitu kan, itu akan membawa kepada kecacatan dan juga lumpuh ataupun kecacatan ataupun lumpuh ataupun sakit sendi-sendi yang berpanjangan. Dan jangan main-main, keracunan makanan juga boleh menyebabkan kematian. So hati-hati, kalau kita ada rasa sakit sikit-sikit, direct jumpa dokter dan minta konsultasi daripada dokter. Oke, jadi apa saya perlu buat jika saya mengalami keracunan makanan? Pertama, kita harus laju-laju segera ke klinik ataupun hospital yang berdekatan. Yang kedua, kita perlu ikut nasihat dokter. Yang ketiga, kita perlu simpan makanan yang disyaki untuk siasatan oleh pegawai berkuasa. Maksudnya di sini, mungkin malam ni kita punya hidangan babi masak kicap tidak habis. Jadi kita simpanlah konon tu makanan. Lepas tu the next day dia tiba-tiba kita ada mengalami sakit perut yang berpanjangan. Dan kita ingat-ingat macam kita masih ada simpan lagi tu sisa makanan. Kita jangan buang makanan tu. Sebab makanan tu kita boleh guna untuk membantu pegawai berkuasa untuk membuat siasatan lanjut. Okey, yang keempat pula, pastikan tiada orang lain lagi yang pergi makan makanan yang kita makan sebelumnya. Okey. Dan yang kelima, kita harus maklumkan dengan segera kepada pejabat kesihatan daerah yang terdekat. Okey. Seterusnya adalah cara-cara mengelakkan keracunan makanan. Yang pertama, sentiasa menjaga kebersihan. Yang kedua, kita harus sentiasa pisahkan makanan mentah dari makanan yang sudah dimasak. Yang ketiga pula, sentiasa masak dengan sempurna. Okey? Dan yang keempat, sentiasa simpan makanan pada suhu yang betul. Dan yang kelima, sentiasa gunakan air dan bahan mentah yang bersih. Dan juga yang keenam, sentiasa pilih kedai makan yang bersih kalau kita makan di luar. Kalau kita rasa kedai itu macam tidak bersih ataupun kita nampak cara penyediaannya tidak betul, bagus kamu pindah kedai lah sebelum kita terkena keracunan makanan. Dan jika kamu melihat kejadian-kejadian yang kurang menyenangkan di mata kamu, yang cara penyediaan kedai tersebut kurang menyenangkan ataupun tidak berapa betul, kamu boleh laporkan ini kepada pejabat kesihatan kawasan ataupun daerah yang terdekat dengan kamu. Baiklah, berbalik kepada topik utama kita pada malam ini, iaitu lihat, hidu dan rasa. So, bagi kita yang mengelakkan diri kita daripada terkena keracunan makanan, kita harus implement lihat, hidu, rasa ni dalam kehidupan seharian kita. So, malam ni saya mau buat simulasi sedikit. So, hari ni saya ada beli char kuih kawin. This is my favorite food. One of lah. So, kita tengok. Pertama tadi adalah lihat. So, kita harus lihat kuih ini. Nampak tak? Macam saya mau buat vlog pula kan. Backup begini. Tidak apa. Okay, so this is char kuih. Char kuih. So, apa yang kita perlu lihat daripada di sini? Adakah dia berlendir? Adakah dia sudah berbuih? Tidak, dia masih kering. Okey, adakah char kuih ini sudah berubah warna? Belum lagi. So, kalau selain daripada char kuih, makanan yang macam jenis bertin, sardin begitu,
kita harus tengok dia punya tarik tamat tempo tu bila. Lepas tu kita tengok sama ada tin itu kemek atau tidak, bergelembung atau tidak, ataupun berkarat. Berkarat yang di tepi-tepi itu selalunya dia akan berkarat. Dia akan ada, kalau berkarat punya area memang selalu di atas ataupun di bawah, bahagian bawah sardin itulah, permukaan sardin itu sendiri. Dan sama ada kita harus pastikan bungkusan itu bocor ataupun koyak. Ini selalunya terjadi untuk bungkusan Maggi lah, yang sama ada bungkusan bocor ataupun koyak. So kita harus lihat aspek-aspek begitu dan kita harus teliti. So yang ini kita tengok dia selamat. Oke, kedua kita perlu hidup. Sama ada ini makanan berbau tidak enak ataupun dia ada mengeluarkan bau-bau masam ataupun basi ataupun busuk. Tapi saya punya nih masih oke. Oke, seterusnya rasa. Kita rasa sedikit. Sama ada dia ada rasa basi ataupun masam, dan ataupun kamu rasa dia macam masih oke. Oke? Kalau tidak apa. Kalau kita sudah ambil yang makanan tu tadi yang kita rasa sedikit tu dia rasa basi, sudah kita buang saja. Kita makan makanan lain. Kalau tidak, benda tu akan berbahaya untuk kesihatan dan perut kita. Oke? Baiklah, sebelum saya mengakhiri sharing saya pada malam ini, saya mau cerita sedikit satu situasi jika berlakunya keracunan makanan di satu sekolah. Contoh pada ada satu hari adalah di sekolah katakan. So dalam sekolah itu berlakunya keracunan makanan. Jadi student di dalam sekolah itu akan pergi ke klinik untuk terima rawatan sebab ataupun diorang mengadu sama cikgu diorang. So kami akan terima notifikasi tu daripada cikgu tu dan juga daripada klinik tersebut. Jadi selepas itu mereka sudah maklumkan kepada pihak kami, yaitu bahagian kesihatan awam begitu. So kita akan verifikasi kes tersebut. Jadi selalunya yang verify kes tu adalah daripada unit makanan lah, unit yang menjaga dalam unit makanan. So mereka akan mengenal pasti verifikasi kes sama ada betul atau tidak yang kejadian tu ataupun jumlah student tu berapa sebenarnya yang kena jangkitan tu. Seterusnya selepas verifikasi kita akan buat siasatan dalam tempo 2 atau 3 jam lah selepas notifikasi itu diverifikasi. So selepas kejadian itu pihak kesihatan awam akan pergi ke lokasi kejadian. Dia akan bentuk satu tim dan akan pergi ke lokasi kejadian, dan di situ kami akan pergi ke area dapur untuk mengambil sampel makanan. Lepas tu jika proses pengendalian di kantin tu juga akan terus dikena tutup. So kantin yang menyediakan makanan untuk student tu akan ditutup serta-merta lah pada hari itu juga. So pada waktu yang sama, kesehatan awam juga akan membuat temu duga dengan si pengendali makanan, dan juga mereka akan diambil swab rektal lah, dan juga swab persekitaran kawasan tempat penyediaan makanan tu. So kalau tempat penyediaan dia tu kantin, apa-apa makanan yang tersisa akan diambil. Swab permukaan diambil. Swab permukaan tu dia luas, sama ada permukaan meja diambil juga. Swab permukaan pemotong daging semua tu diambil. Swab permukaan meja penyediaan, ya, area-area gas, area-area yang memang akan disimpan makanan, semuanya akan diambil lah jika berlakunya kes keracunan makanan di sekolah tersebut. Selain daripada itu, kita akan juga buat temu duga
akan ada juga satu tim lagi. Satu tim tadi tuh akan direct ke dapur lah yang tadi saya cerita tuh. Jadi selepas tuh kita ada satu tim lagi yang akan buat temu duga kepada pesakit lah. Contohnya kalau student di sekolah itu siapa-siapa student yang sakit perut tuh akan ditemu duga oleh staf kesehatan lah. Lepas tu apa yang dikenal pasti pada waktu itu adalah dia punya onset, lepas tu dia punya gejala dan juga ramalan punca penyebab. Mungkin boleh tanya tu student, kami akan tanya tu student begini. Jadi makanan yang kamu makan kemarin tu makanan apa yang macam ada kamu rasa lain-lain sikit lah. Mungkin dari situ kami akan dapat tahu kenal pasti punca keracunan makanan tu dari mana lah. So, selain itu juga kami akan ambil sampel najis daripada pesakit lah. Oke, itu yang paling penting sebenarnya. Lepas tu kami akan hantar sampel tu kepada Makmal. Oke. Alright. So, setelah selesainya kerja-kerja di lapangan, kami akan balik ke office. Oke. Lepas tu kami jika perlu kami akan tubuhkan bilik gerakan lah. Kalau tidak perlu kami hanya habiskan siasatan di situ dan mencari punca sebenar kejadian keracunan makanan. Oke. So apa-apapun dia akan berakhir dengan laporan. So ini yang paling last. Oke, sebelum saya betul-betul mengakhiri sharing saya malam ini, saya mau share tentang kesaksian saya sendiri yang pernah mengalami keracunan makanan. So pengalaman saya mengalami keracunan makanan sudah 2 kali ya. So yang pertama kali adalah waktu saya masih belajar di UMS. Waktu itu pada tahun 2015. Oke, ketika saya berada di college tuh, saya tiba-tiba yang berpeluh yang non-stop. Setelah saya berpeluh non-stop, tiba-tiba perut saya kram. Oke, waktu itu perut saya kram. Lepas itu saya rasa sangat sejuk. Dan saya rasa tiba-tiba yang sakit kepala, demam macam tuh. So ketika tuh saya masih dalam kelas dan saya balik-balik ke tandas. Jadi waktu itu saya masih tidak ada pengetahuan tentang keracunan makanan. So saya hanya anggap mungkin gastrik lah nih, padahal banyak juga makan yang malam sebelumnya. So selepas dia habis kelas tuh saya rasa seperti mau pitam. So pada waktu itu saya mengambil keputusan, tidak apalah, saya escape kelas lah untuk satu sesi ini. So saya balik ke rumah dan puji Tuhan semasa dalam perjalanan tuh saya macam Tuhan bagi satu kekuatan yang pada waktu itu memang saya merasa sejuk. Memang saya rasa macam yang Tuhan saya tiap boleh drive sudah nih begitu. Tapi puji Tuhan saya selamat sampai di rumah. Dan kejadian paling lucu yang pernah saya alami waktu saya kena keracunan makanan adalah saya sampai rumah tiba-tiba saya black out begitu. Saya tidak sadar pun. Lepas tu rupa-rupanya saya pengsan di rumah sendiri. Lepas tu saya bangun juga sendiri. Saya heran, kenapa saya terbangun di sini macam tu. Saya tidak sadar pun. Saya tiba-tiba jatuh. Lepas tu saya black out. Lepas tu tidak lama kemudian saya sadar, itu pun sebab bapak saya sudah kembali dari tempat kerja. Sebab sebelumnya saya sudah beritahu yang saya on the way balik dan saya tidak tahan dan boleh hantar saya ke klinik. Macam tu. So saya sadar pun bila bapak saya sudah sampai ke rumah itu. Dan dia pegang badan saya sangat sejuk pada waktu itu. Jadi selepas tu saya ke klinik bersama dengan bapak saya dan saya didiagnos kena keracunan makanan. So keracunan makanan benda yang tidak syok, orang bilang itu benda memang sangat-sangat sakit. Oke, kamu akan rasa macam sakit perut yang kram yang membuatkan kau tidak boleh meneruskan aktiviti seharian kamu, dan kamu akan balik-balik ke tandas, kamu akan balik-balik saya pada waktu itu saya sampai muntah dan saya tidak boleh konsum makanan pun dari luar. So puji Tuhan
dalam masa tempo 3 hari saya sembuh total. Begitulah cara Tuhan bekerja, dia menyembuhkan. Tuhan kita adalah Tuhan yang menyembuhkan. So, kalau kalian yang di luar tuh, kalau ada rasa sakit perut yang berpanjangan lebih daripada 2-3 jam non-stop dan kamu berak-berak, balik-balik ke tandas, terus minta konsultasi daripada dokter. Oke, jangan simpan-simpan, jangan tahan-tahan, ataupun mungkin kamu berada dalam pedalaman ataupun jauh daripada fasiliti kesehatan, standby obat, mungkin makan standby obat kamu first adalah yang light, yang obat garam tuh, dan yang kedua kamu perlu standby untuk obat charcoal obat lah, supaya untuk tahan kamu daripada tidak at least ada obat kamu yang boleh membantu. So kita tidak tahu di mana-mana kita boleh terkena. Mungkin kita sangat menjaga diri kita, tapi mungkin atas penyediaan makanan daripada orang lain, mungkin kita tidak sedar ataupun kita tidak peka, kita lekah lah orang bilang. So kita pun terkena lah penyakit itu. Jadi at least kita standby obat-obatan itulah. At least kita tidak jauh, tidak lebih teruk daripada keadaan yang kita sedang alami pada waktu itu. So, sekian saja sharing saya untuk hari ini. Sekian, terima kasih karena sudah sama-sama dari awal dan hingga akhir pada hari ini. So, malam ni saya tidak boleh bersama-sama dalam sesi Q&A karena saya harus pergi dan saya harus teruskan kerja, dan sebab saya masih perlu ada meeting denggi untuk pada malam ini. So, sebelum saya akhiri betul-betul, so ini saya punya pesanan. Sekarang kes denggi di Sabah semakin meningkat, dan hati-hati untuk semua yang ada di luar sana. Perhatikan tempat simpanan air kamu. Apapun, jangan ingat nyamuk Aedes itu adalah daripada luar ya. Nyamuk Aedes itu adalah dia suka air yang jernih dan juga air yang tenang. So, perhatikan air-air yang tersimpan atau yang kamu simpan dalam rumah. Contohnya untuk rumah yang ada simpan kowe, bagian bawah tuh kamu boleh cek. So, di sana selalu kami jumpa jentik-jentik. So, itu agak berbahaya untuk penghuni rumah. So, hati-hati kita semua dan sehat-sehat selalu. Ada masa kita jumpa lagi, dan terima kasih Bicara Sabda untuk kesempatan yang luar biasa seperti ini. Saya dapat sharing hal-hal yang pasal kehidupan seharian kita lah, macam tu. So, selamat malam, jumpa lagi. Adios amigo. Bye-bye.